Syalom mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre GBKP si tetap bersedia ras pe nggit bergabung i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah man bandu. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tentu sada hal berita si ipeseh man banta arah Kata Dibata enda paling tidak menggugah, mengubah semangatta untuk menjadi lebih baik lagi, menempatken perukurenta, erbahanca turah komitmenta i bas kita ndalani kegeluhenta enda, apalagi i adep-adepen Tuhan. Man bandu kam kerina Mamre, dengan semangat sukacita, gegeh si ibereken Tuhan, mari tole sipindo gegeh e gelah erlayas Kata enda nerangi kegeluhenta, ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kal kami nuriken kebenaren KataNdu, pasu-pasu kal kerina kalak si ertedeh ate, i bas ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 5 ayat 26 seh ku bas ayat 42. Kata enda anjar-anjar iogeken kami si ikuti, si begiken, gelah enda banci jadi acuanta berpikir ras ngerenungken ras ndalankenca. Ogeken kami. E maka berkat pengawal Rumah Pertoton ras juak-juakna ngelegi rasul-rasul e. Tapi labo alu cara paksa ibahanna, sebab mbiar ia ibenteri kalak si nterem. Ibabana rasul-rasul e ku bas janah isuruhna tedis i lebe-lebe sidang. Jenari isungkun Imam si Mbelin rasul-rasul e, nina, "Enggo ilarang kami kam ngajar i bas gelar Yesus. Tapi teridah maka enggo serser kalak Jerusalem enda megi pengajarenndu, janah ikatakenndu maka kami erbahanca ia mate." Ngaloi Petrus ras rasul-rasul si deban nina, "Kami harus ngikutken Dibata, labo manusia. Dibata si isembah nini kami enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari, kenca Ia enggo ibunuhndu alu makuken Ia ku kayu persilang. Dibata enggo ngangkat Ia dingen mereken kuasa man baNa jadi Raja dingen Penebus, gelah kalak Israel jera dingen dosa-dosana ialemi Dibata. Kami me saksi i bas si e kerina, kami ras Kesah Si Badia si ibereken Dibata man kalak si ngikutken Ia." Megi kata e, merawa kal ate anggota sidang. Ibunuhna pe atena rasul-rasul e kerina. Tapi tedis sekalak anggota sidang e, e me kap kalak Parisi, gelarna Gamaliel. Ia sekalak guru undang-undang janah kerina kalak mehamat man bana. Isuruhna gelah ibaba lebe ndarat rasul-rasul e, jenari nina man anggota sidang, "O kam kalak Israel, ukurkenlah manjar-anjar kai si atendu ibahanndu nandangi rasul-rasul enda. Sebab nai reh si Tudas, ikatakenna maka ia sekalak si mbelin, janah lit pe si ngikutken ia 400 kalak, tapi kenca ia ibunuh kerina pengikut-pengikut e merap janah pergerakenna ngadi. Kenca si e sanga ilakoken cacah jiwa, reh ka Judas i Galilea nari. Ibabana kalak si nterem berontak, tapi ia pe ibunuh janah kerina pengikut-pengikutna merap. Perbahan si e kukataken man bandu, ola ugapa pe bahan ia. Pelepas sajalah, sebab adi i bas manusia nari kin ajarenna e masap nge pagi. Tapi adi i bas Dibata nari, labo mungkin kam ngasup ngolangisa, banci jadi kam nge si ngelawan Dibata." Kai si ikataken Gamaliel e iikutken anggota sidang. E maka idilona rasul-rasul e ku bas, isuruhna pengawal-pengawal ngelegi rasul-rasul e, janah ilarangna ia kerina ngajar i bas gelar Yesus, kenca bage ipulahina. Itadingken rasul-rasul sidang e alu ukur meriah, sebab metunggung iakap Dibata ia ikut ngenanami penggombangi kalak erkiteken gelar Yesus. Janah tep-tep wari iteruskenna ngajar dingen meritaken Berita Si Meriah kerna Yesus Kristus ku Rumah Pertoton bage pe i bas rumah kalak. Enda me pengogen Kata Dibata erpalasken Perbahanen Rasul 5 ayat 26 seh 42 si enggo iogeken kami alu tema Ersaksi Jadi Kesemalen Geluh. Syalom mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. Minggu enda adi ngerana kita tentang kesaksian hidup, melala kesaksinta. Kesaksin sada dampar si kataken, "Ersaksi aku nurikenca bahwa aku langa ngasup mempertahankan kesaksian yang seutuhna. Erkiteken ersaksi kerna Dibata, langa aku ngasup mempertahankenca, e maka la ku pang," nina ka. Lit deba ngatakenca, "Aku pang ersaksi i bas geluhku demi nama Yesus, hilang pe pendahinku labo dalih, erkiteken aku mempertahankan imanku kepada Tuhan." Bermacam-macam kesaksian me bage Mamre. Sebab kita nggeluh i bas Berita Si Meriah labo nderbih denga, tapi seiring berjalannya waktu enggo nahuni, bahkan lit deba puluhan tahun pengikut Kristus. Tapi amin bage gia, ingat, pengikut Kristus dan menjadikan diri kita ersaksi kerna Yesus Kristus i bas kegeluhenta, labo hal si gampang. Labo segampang ketika kita mengucapkan kesaksian itu, i bas ngalaken kondisi kegeluhenta si terkadang la nyaman, la kondusif guna idalini. Bahkan kita dikucilkan, bahkan kita banci ngadi i bas pendahinta, bahkan kita ndatken kiniseran. Enda me i bas ngikutken ntah pe ersaksi kerna Dibata e. Tapi ingat, kesaksinta kai pe si inanami kita, kita belajar dari pengalaman. Kai si iberitaken Alkitab si menjadi bahan PA Mamre enda, gelah kalak si pang ersaksi e labo kesaksin si ibuat-buat, tapi kesaksin si memberi makna bagi iman kita dan orang lain. Mari simasuki arah Kata Dibata si menjadi bahanta enda. Sada hal si perlu siidah i jenda emkapen uga kesaksin kalak si enggo tek man Yesus. Ise e? Ajar-ajar Yesus. Kenca Yesus enggo nangkih ku Surga, ada janji penyertaan si iberekenNa man kalak si iutusNa guna erberita ku belang-belang doni. "Aku tetap nemani kam seh ku kekedungen jaman." Janah i bas kelawesen Yesus nangkih ku Surga, janji yang Dia sampaikan adalah ada Roh Allah yang menyertai kalak si ersaksi e. E lebe si pertama. Enda terbuktikah janji Tuhan itu? Terbukti. Arah ajar-ajar ntah pe rasul-rasul e erberita ku belang-belang daerah si enggo ibentasina, termasuk i bas daerah Jerusalem. Ajar-ajar e termasuk Petrus ras temanna, ras si debanna. Nuduhken sada semangat guna banci erberita kerna Yesus e man kalak si nterem e, amin pe lit larangen i bas imam-imam si mbelin nari, "Ula nari kam ngajar kerna Yesus man kalak si nterem." Tapi ajar-ajar e dengan semangat si rehna i bas Dibata nari, la ia mbiar ancaman si terjadi ku bas kegeluhenna. Ia tetap erberita Mamre. Janah i bas ia erberita e la terjeng menunjukkan kebenaran Injil itu sendiri yang dihadirkan melalui Yesus Kristus, tapi iberitakenna man kalak si nterem. Amin pe enda pembunuhan terjadi man Kristus erkiteken kalak si la ngangkai ras la ngaloken Ia. Enda iberitakenna. Seh maka berita enda mbar, enda me dalina ia idilo memasuki sidang i lebe-lebe imam-imam si mbelin. Persidangen enda tentu menunjuk kembali, menuntut kembali ajar-ajar, engkai maka iberitakenndu. Padahal larangan sudah ada. Tapi sada kesaksin si ibereken rasul-rasul kai kapndu Mamre? Kami labo mbiar man manusia, tapi kami ngikutken kai si isuruh Dibata man kami. Kami ndalanken kai persuruhen Dibata, labo manusia, nina. Ini kesaksian. Kai si ituduhken man bana i bas ia ngelakoken pendahin e? I bas ia ngelakoken pemberitaan Injil itu, tetap dipertahankannya. Itu harus mereka lakukan. Karena si idalinkenna labo sura-sura manusia, tapi sura-sura Dibata. Tapi dari jawaban kesaksian rasul-rasul enda, terancam kegeluhenna, lako ndatken sada kiniseran, bahkan pembunuhan. Tapi janji Tuhan man ajar-ajar enda kai? "Aku tetap nemani kam." Dengan cara apapun Tuhan melindungi orang yang bersaksi, menunjukkan kebenaran imannya di hadapan Tuhan. Arah ja ia iselamatken, lako banci tetap erberita. Pake Dibata Gamaliel si ihamati kalak si nterem, sekalak guru undang-undang erbelas i tengah-tengah sidang e. Dengan cara orang yang berhikmat, ia ngaturkensa kerinana, suruhna rasul-rasul pedarat lebe janah ia ngerana i lebe-lebe sidang. Kai si iturikenna? Contoh. Uga pengajaren si rehna i bas Dibata nari ras uga pengajaren si rehna i bas manusia nari. Adi pengajaren e rehna i bas manusia nari, bagi si ilakoken si Tudas, Kenca ia ibunuh pengikutna ndai bene, e maka tole ka reh ka Judas i Galilea nari. Kenca ia ibunuh pengikutna ndai hilang lenyap. Em adi pengajaren i bas manusia nari. Artina Gamaliel selaku guru i jenda teridah kal kebeluhenna e ipasu-pasu Tuhan. Enda kam si ipake Dibata guna nyelamatken rasul-rasul si deban. E maka dari pernyataan Gamaliel, keputusan menyatakan mereka terus bisa hidup tanpa diberikan hukuman rikutken kai si enggo iputusken i bas sidang e. Kekelengen kami Mamre kerina. Arah kata enda ersaksi jadi kesemalen nggeluh, jadi sada orat nggeluh, jadi sada kebiasaan yang harus dilakukan. Teridah tuhu-tuhu ajar-ajar rasul-rasul si ipake Dibata, penyertaan arah Kesah Si Badia e, seh maka pengkawali Dibata terbukti mengizinkan mereka untuk tetap erberita kerna Yesus. Kita pe bage i bas kegeluhenta. Ketika kita mulai ersaksi, melala godaan, melala ancaman. Banci saja arah pasangan hidup kita, banci saja arah anak-anakta, banci saja arah pendahinta. Tapi ingat, Tuhan katakan, seberat apapun yang harus kita alami i bas kita ersaksi, adi enggo semal silakoken enda, kita berani, kita menunjukkan identitas kita ersaksi kerna Dibata, erkiteken kita erkemalangen man Dibata. Ula mbiar, Aku tetap nemani kam. Yang tidak bisa kita bayangkan, ras la siakap mungkin e, Dibata bekerja untuk menolong kita. Marilah Mamre erpalasken kata enda. Semal ersaksi, biasa kita bersaksi karena apa? Pengalaman rohani kita bersama Tuhan setiap wari kita saksikan ras kita nyatakan di dalam hidup kita. Maka banci enda jadi sada orat nggeluh, identitas yang hidup yang kita nyatakan di dalam perbuatan dan kehidupan kita yang seutuhnya di hadapan Tuhan. E maka tole mari sinen diskusita i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua. Ogiken kami si pemena. Kai nge erbanca maka rasul-rasul tuhu-tuhu pang ras nggit tetap ersaksi, anem gia tuhu-tuhu mesangat kiniseran si man alankenna? Si erbanca pang si pertama lebe, mereka mengimani janji yang Yesus berikan bagi mereka. Si peduaken, mereka menerima pertolongan dari penyertaan Roh Kudus. Lit Kesah Si Badia si menggerakkan erbanca mereka lanai percikcik, erbanca ajar-ajar enda perpang, enda kerina arah perbahanen Dibata si ialokenna, ras iimanina cara Tuhan bekerja di dalam dirinya. Enda me si menggerakkan rasul-rasul pang ras nggit tetap ersaksi. E maka kita pe endalah jadi contoh man banta. Nomor dua, turiken bas kai-kai saja Mamre banci ncidahken kesaksinna i bas pebelangken Berita Si Meriah, melala Mamre. Labo mesti harus dari bahasa mimbar, i mimbar kam. Tapi banci saja arah pendahinndu. Teridah arah pendahinndu e kam kalak bujur dingen setia man Tuhan. Memiliki komitmen yang jelas, mengikut Tuhan, menjauhkan dari perbuatan yang tidak baik, la nggit nebu-nebu, la nggit korupsi, la kam berbual ras si deban, e salah sada ersaksi i bas pendahin. Bage ka pe tetap menjaga diri kita. Sebab dirita enda adalah rumah si badia si ibereken Tuhan perukurenta. La sicemari dengan penyakit sosial, la sicemari dengan hal-hal si erbanca curna gelar Dibata, mabuk, judi ras si debanna, tapi sijaga kebersihan hati dan rohani kita gelah tetap terjaga dari penyakit masyarakat si kin i ja pe lit enda. Tunjukkan identitas kita yang jelas. Itu adalah kesaksian yang bisa kita berikan bagi orang lain. Selamat ersaksi, biasakan diri hidup dalam bersaksi kerna perbuatan Tuhan yang ajaib. Bage pe selamat mengikuti PA Mamre i bas minggu enda. Tuhan si masu-masu, ertoto kita. Bujur ikataken kami arah kataNdu, Tuhan. Jadiken enda penyemangat, penyejuk jiwa man Mamre GBKP, gelah ersaksi menjadi sada kesemalen nggeluh i bas kerina Mamre GBKP i ja pe ringan. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.